Nasiminze lugendo lwiza, naja ku nkutano. Natinigwa shokejaga ng'wanaume. Nasiminze lugendo lwiza, naja ku nkutano. Nisome lulu. Some music. Ale nite nyama chuma ike Nyanda Silivesita shigakamba sha gasegese. Nabuluka hange go nkutano. Ing'wa nchina lulu. Emayo ele ni Juma upanda pole. Nalanja giki, nalanja giki, nghana nuja aha mhayo. Shina ye! Bebe baba, bebe mayo, tegaga matu nidegeleke iyo ndiyomba. Bebe baba, bebe mayo, tegaga matu nidegeleke iyo ndiyomba. Kumbukaga haya ni maisha tunayoishi kwenye safari ya maisha. Tidagayaga mikwamo, kumbukaga kusaidiana kwenye maisha, nileke tamu yeniyi. Tugwiwila butongi, karibuni kwenye mkutano wa hamasa, unatoa mpaka na elimu mpaka ni afya. Osata nkimbili ngongo magulu, balilagulwa ukupila ulu gashika. Aha ng'wa nchina, mgeni rasmi aliho ili aha nkutano alitaniwa Chausiku. Pandisha mayo tuli kubona obelelaga. Uli diwani, bebe hu ntale wa gasekese, hu Chausiku. Umeambatana na viongozi wa serikali pamoja na wageni kutoka kanda ya ziwa. Alitaniwa Salumu Masanja ogo ng'wa Ntobolo pamoja na viongozi ameambatana nao. Alitaniwa u Yohana ogo ng'wa Manda. U Yohana wa go ng'wa Manda ni mkurugenzi wa Lamadi pamoja gete lulu na Michael Paulo mkurugenzi wa Mwanza pamoja na Maria Elias kutoka Shinyanga. Tuliho ili, tuliho aha nkutano, tudegelekagi lulu dupaga. Karibuni ha bageni, mabelelaga mazwala gaziza. Tuliho ili gasegese, ha nkutano mduwile nyingi. Mwanzilisho International, aliho yo Eleni Juma. Mayo wabelelaga nabona, nisambage mayo nalyaza. Dagitali aliho ili, iseme ndunje nang'hwe namona, anatoa huduma za afya, igasegese aliho ili, pamoja na viongozi wa vituo cha Kasekese. Mwenyekiti aliho ili, Antoni Simoni namona, lina lingi Mavololi, niliena kumukile. Umwenyekiti o kabili, John Mashauri nalimona, nowe aliho ili, ha nkutano tulimona. Ukatibu aliho ili, Zula Mpeso tulimona. Wanizamu aliho ili, Zakaria na Judisi. Mawasiliano ni Simoni Eliasi nang'hwe namona, pamoja na Salima Rajabu, nong'wene mama namona. Mpango kazi aliho ili, Emanueli Mboje, pamoja na Zekieli, nong'wene aliho ili, ha nkutano golenganilaga, tuliho ili pya bageni. Hii ni kazi kama nyingine, nulu dasomile upandika nimo, upandika nimo. Huduma zinazotolewa katika hospitali ya International. Kama unaumwa kichwa, una uvimbe kichwani, nkimbili gusata-sata munda ng'onomo yalemela magulu, bagulagulaga galiho majipimo madi sana. Alafu, hili kampuni zuri sana. Maana hata kama hauna elimu, unapata ajira. Bebe baba, bebe mayo, tegaga Tegelaga matu nidegeleke iyo ndiyomba. Bebe baba, bebe mayo, tegaga matu nidegeleke iyo ndiyomba. Kumbukaga haya ni maisha tunayoishi kwenye safari ya maisha. Tidagayaga mikwamo, kumbukaga kusaidiana kwenye maisha, nileke tamu yeneye. Tukiwila butongi, karibuni kwenye mkutano wa hamasa, unatoa mpaka na elimu, mpaka ni afya. Osata nkimbili ngongo magulu, balilagulwa ukupila ulu gashika. Aha ng'wa nchina, ngeni rasmi aliho ili aha nkutano alitaniwa Chausiku. Pandisha mayo tulikubona obelelaga. Uli diwani, bebe hu ntale wa Gasekese, hu Chausiku. Umeambatana na viongozi wa serikali pamoja na wageni kutoka kanda ya Ziwa, alitaniwa Salumu Masanja ogo ng'wa Ntobolo, pamoja na viongozi ameambatana nao, alitaniwa Yohana ogo ng'wa Manda. Jafele shindege jaga Dasaleme. Hamasa, hamasa, twidegeleke bana nkutano lulu. Giki, ulu uli ngeni pagaga lulu, ulu uli na nsatu, hamo ukukaya kunu kuko. Andikaga jija ha namba ja ng'wa dokita, alitaniwa Iseme. Andika 0622 86 41 97. Untulila ukalagulwa, masata galemela. Numuwila giki hangi badugu bane bana Tanzania, i sata jijile jikila, utizung'ang'ania mu mafumu aliyo yalemedeka. I sibitali iyi igwambilijaga sana, International Hospitali nzuri sana wa Tanzania. Mayo Ellen Juma, ukututongaga yawiza, unatoa elimu, abanhu mpaka dayelelwa, nulu uli ndamu kinehe ugwelelwa. Jafeli enhage nabawila giki abana welelo giki. Some music. Nalizani mwabonaga numo nalumuwilila. Andikaga lulu namba ja ng'wa Ellen Juma, mayo ng'wenuyo akutulangaga yawiza. Hamasa, hamasa, twidegeleke Batanzania. I namba ja ng'wa mayo ng'wenuyo, andikaga 0611 666 89 ng'wisho 4. Pyamasa umpandika. Bakwengwa bane, nishokejagi shijojo jane, uli na luhe, uli na luha bakwengwa. Bakwengwa bane, nishokejagi shiepipi jane, uli na luhe, uli na luha bakwengwa, ninagi epipi jane, jane ninagi ejojo jane, jane. Tolai! Bose lambina geke, abakwengwa nalebada ijojo na pipi. Angu nakilembalemba pye jose nukajikwa. Iliduka lyane gete haha lyamalile mpaka na jojo gete yaya. Nakukuja kelolo. Badugu bane bana welelo nuyomba geke. Nugesha gete na manga. Alitaniwa Mapinduzi ja 60. Nung'wina pole, pole sana. Mkutano safi. Vigelegele jamani, tuvione. Ehe, tushoga ha nkutano hangi. Karibuni wageni walalikwa. Pye gete muliho gete namubonaga. Yai! Shindegejaga pole. Mwi Kenola bamayo na bababa. Lina ya ng'wana wing'we, Yango Nyama Choma. Uwe! Atugubane giki International sibitali ya Nchina. Bagosha, ikupijaga gete. Yani masata mingi, nulu osata mino, ulu ushika ukupila badugu bane. Ili kasegesege tahanala, haho ne studio ya Ng'ontuzu bale bujilani. Gonga gonga twende international. Bagosha geke. Bagabonaga mayanda gake. Hey. Ikulagulaga masata mbali mbali gete. Hama iki Shiyole osatile nu ng'wana one, nuntwala ho ukalagulwa. Akapila gete. Huduma zinazopatikana katika hospitali ya International. Ugusataga pressure, magulu gubakabaka moto. Upila bagosha ulu ushika ho. Duhu gete ukubisiwa. Pya masata na masata. Mayo Ellen Juma, mwanzilishi wa International katika Kasekese. Ukututongaga mayo ya wiza. Bagosha, giki hangi nuyomba giki, ulikalibishiwa gete munhu ose ose, nulu uti nasoma. Aha na haha, ndusha giki nsomi, upandika nimo gete. Duhu ni giki limela, upandika nimo baba, onja kulipwa hela. Yai! Bebe Masanja Nyanda Ng'oloti, kujo mandege ukagulaga mandege. Hey. Nakubona gete nu bebe uliho aha nkutano. Ukaninhaga mahela gete nkoi giki. Aba na baha bashabiki bane lulu. Uwe! Geke! Hey! Bayanda bane udagokagi. Some music. Befungage jafa ye.